Diyos marahay na aldaw sa Indo mga tugang, ini ang paghurup-hurup sa tataramon. Lambang saro sa tuya, igwa kanya-kanyang pakasabot, interpretasyon, kan tataramon na katagasan nin puso. Asin madalas, ang satong pakasabot sa tataramon na ini, nakabase o nakaugat sa satuyang personal na karanasan. Kaya ngani, sa satuyang konteksto ng pagdisiplina, kan kita mga aki pa, kung minsan, nadadangog niya to sa satuyang mga magurang na sinasabihan kitang matagas ang satong puso o kaya payo, kung dai kita nagsusunod sa saindang panundon. Siring man sa konteksto ng pagpapatawad, sinasabing matagas ang satuyang puso, kung dai kita tataong magpatawad sa mga taong nagkasala sa satuya. Asin siring man, nagiging matagas ang satong puso, sinasabing matagas ang satong puso kung kita nagiging manhidman sa mga pangangaipo kan satuyang kapwa na nasa makuring pagsakit. Sa satuyang ibanghelyo ngunyan na Domingo, satuya man na nadangog na tinakwan ni Jesus ning konkretong pagpapakahulugan ang tataramon na katagasan nin puso. Asin ini sa konteksto ning kasal asin diborsyo. Para kay Jesus, ang katagasan nin puso, konkretong nahihiling, kung dai inaako o kaya sinusunod ang kadunungan o plano nin Diyos sa sakramento ning kasal para sa mga mag-agum. Na ang plano nin Diyos para sa mga mag-agum, iyo na magkaminuotan sinda, asin danay na maging saro, sagkod sa kagadanan. Asin tanganing tutuong ang pagkaminuotan, kanlambang mag-agom, kaipuhan, nagibuhon nindang modelo ang pagkamuot ni Jesus sa simbahan. Asin sisay ang simbahan, kita mismo, kaya si Jesus namumuot sa satuya, alagad anhapot mga tugang, papaano ipinapahiling sa satuya ni Jesus ang sa iyang pagkamuot. Mga tugang, sa tulong paagi, ipinapahiling ni Jesus ang sa iyang pagkamuot sa satuya. Enot na enot, ang pagkamuot ni Jesus, bakong makasadiri, kundi matinao. It is not selfish, rather, it is selfless. Buot sabihon, padagos na namumuot sa satuya si Jesus. Bako tanganing may makua sa satuya, kundi tanghaning mas may lalo pa siyang may maitao sa satuya, lalo na ang ikakarahay niya to. Asin aram niya to gabos, na ang urog karahay na itinao sa satuya ni Jesus, mayong iba, kundi ang kaligtasan sa paagi kan sa iyang pagsakripisyo sa krus. Kaya, totoo man ang God ang sabi ni Santo Tomas de Aquino, to love is to will the good of another. Ang taong totoong namumuot, mayo yan ibang iisipon, kundi ang maitao, ang ikakarahay kan sa iyang namumutan. Kaya siring na si Kristo, si Jesus, namumuot sa satuya bilang mga miyembro kan sa iyang tinugdas na simbahan na bakong makasadiri, siring man dapat kayan ang pagkamuot kan lambang mag-agum, bakong makasadiri, kundi itinatao ang ikakarahay kan kada saro nin hulita sa sakramento ning kasal, sinda, saro na sana, bakong duwa. Ani kaduwang paagi na ipinapahiling sa satuya ni Jesus ang sa iyang pagkamuot, yan ang mayong iba, kundi namumutan niya kita na mayong kondisyon. Anong buot sabihon kani? Buot sabihon, dai naghihiling sa satuyang itsura, anong estado niya to sa buhay, o kung ano mang kita, kung kaya namumutang kita ni Jesus, kundi ang pagkamuot ni Jesus sa satuya, dai limitado sa kung ano man na kondisyones na igwa kita bilang mga tao. Ang pagkamuot ni Jesus sa satuya, nagdadanay asin mayong kondisyon. Kaya siring na si Jesus, namumuot sa satuya na mayong kondisyon, siring man dapat kayan ang mga mag-agum na dawa sa kagadanan, hanggang sa kagadanan, dawa sa kasakitan, dawa sa karahayan, dawa sa kahilangan, dai dapat magpundo ang sa indang pagkaminuotan.
Ani katulong paagi sa kung papaano ipinapahiling sa satuya ni Jesus ang sa iyang pagkamot, iyo na namumuot si Jesus sa satuya sa maimbod na paagi. Faithful si Jesus sa iyang pagkamuot sa satuya. Faithful siya, pinhulita ang faithfulness niya nakaugat sa iyang commitment sa satuya. Buot sabihon, dawa ano ang gibuhon ta sa satuyang buhay, He remains faithful to us. Kaya nga ni sabi ni San Pablo sa iyang ikaduwang surat kay Timoteo, kung kita daa magiging dai maimbod kay Kristo, si Jesus, si Kristo, magiging danay na maimbod sa satuya. Dawa dai niyato, kung siring palan, dawa dai niyato masuklian ang pagkamuot ni Jesus sa satuya, magiging danay ang pagkamuot niya sa satuya, ninhulita siya maimbod sa lambang saro sa satuya. Kaya siring na maimbod na namumuot sa satuya si Jesus, siring man dapat kayan ang mga mag-agom. They should be faithful to one another hanggang sa kagadanan. Kaya lugod mga tugang, ipamibi man yato ang mga mag-agom. Si mga nag-ako kan sakramento ning kasal, na lugod hinguwahon ninda, nagibuhon na modelo ang pagkamot ni Jesus sa satuya bilang membro kan sa iyang tinugdas na simbahan. Na daiman lugod sinda, madaog kan katagasan nin puso, kundi kamutan ninda ang lambang saro, enot na enot, sa bakong makasadiring paagi sa mayong kondisyon na pagkamuot, asin sa maimbod na paagi. Mga tugang, napaghurup-hurupan niya to ang tataramon, padagos na hinanyugunta, isa buhay ta, ipasa ta.